Viewers khan sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video bi Easter Sunday church lukina thaka time te kunba manu khan lathi aru hatia khan loi ahi kena church lukina thaka time te church manu khan ke bishi disturb kura Christian manu khan logote etu laga video moikhan eki logote sabole mon jai ase. Kunba toh dikhi na thakibo, kunba na dikhi na thakibo pare. Etu Gujarat Ahmedabad te hoa laga ase koina ami khan enika huni pai ase aru dikhi ase. Etu karne mili kena ami khan ekilog sabole mon jai ase. Phone kar. Hindu pillar में मार के उठवानी पड़ता है, हिंदू मत है। इधर कोई मुसलमान है। To video te ami khan clearly dikhi loise, kinika kinika takhan ahikena disturb kuri ase. Etu khan toh hoile Hindu khan, kunba Hindu group khan ase. Takhan hath te lathi khan alag alag loi kena ahikena disturb kura, Easter Sunday loina church loikena thaka time te. Ami khan Palm Sunday, Good Friday aro Easter Sunday toh hoile moikhan bishi mani kena aha laga ekta ase, Christian manu khan dunia sob te. Hoile bi etu Gujarat Ahmedabad, ami khan etu jaga toh hoile kuntu Gujarat toh hoile Narendra Modi jonom hua laga state ase koina moikhan jani pai. To tate church loina thaka time te manu khan ahikena disturb kura toh hoile bishi mon te bi bekhai, hoile bi ek kisim te khushi bi ase. Kile khushi ase koile Bible te saile toh kun manu Jisu laga naam te dukh dibo, etu khan khushi hobi eneka koa laga dikhi pa ase. Example ekta, ami khan ghas ekta te guti, bhal guti dhuri na thakile manu, bishi manu para pathor mare na. Etu nishina hosa Jisu ke worship kura ase manu khan jana karne manu khan suku jula toh tate ase. Tate para ami khan Christian manu khan mon chutu hobole karne etu nohoi. Hoile bi mon dangor hobole karne aji la video bi eneka dekhai dia ase. Manu para eneka kurile bi ami khan tate mon chutu nohobo karne. Aro Gujarat toh hoile Hindu laga jaga ase, bishi bhag toh hoile Hindu thaka jaga ase. Kile koile Hindu khan toh hoile 88.57 nishina eneka Hindu khan toh thakibo ase. Aro tate ni Muslim khan, olop Muslim khan toh hoile 9.6% ase koise. Aro Christian khan toh hoile 0.52%, mane bishi komti ase. Hindu khan la hisab para nathaka hisab te ase. Eneka laga Gujarat te bi eneka laga jaga ekta ase. Religious la line te bi Hindu khan bi dangor ase na. Eneka laga jaga te ami khan Christian manu khan dukh pala dikhi ase. To Bible te saise koile bi tate Matthew chapter 5 verse 44 te bi likhi na ase, dushman manu ke morom kuribi na, aru kun manu para dukh di ase, persecute kuri ase, etu khan nimite pratna kuri dibi, eneka ami khan Christian khan laga Bible te eneka likhi na ase. To etu nishina ami khan takhan karne pratna kuri dibo lage. Kile hoile manu karne pratna kuri toh blessing ase. Aro Hindu khan laga Bhagavad Gita te bi clearly "Love your enemy" eneka toh likhi na toh nai pare, hoile bi ekta ekta ke respect dibo lage, eneka takhan laga kitab te bi thakibo na. Etu nishina kun laga dhorom te bi biya kuribole laga jemila olabole la toh moi hisab te toh likhi na toh nai hola, hoile bi kunba Hindu khan ahi kena eneka disturb dia dikhi ase. Ki jane, moi enika laga video khan religious laga line te bi banai thaka para kunba toh hoile moi ke bi suku jula manu bi thakibo pare. Na? Hoile bi sob toh Isor laga naam mahima kuribo nimine bana laga ase. Toh moi etu loi kena moikhan especially ami khan Naga Christian manu khan logote encourage kuribole mon jai ase. Ami khan mili kena, kile koile manu la jaga te toh mic bi cholai kena bi Isor kam kuribole napare. Sound system khan use kuribole bi napare, kunba jaga te guitar bi maribole napare, aru jor para bi pratna kuribole napare laga, enika jaga jaga te bishi dukh pa laga, enika Isor kam kura khan thaki ase. Bahar te berai na kam kura khan, pastor hobi, missionary hobi, alag alag enika khan toh hoile jani kena ase takhan. Etu nishina bishi Nagaland laga bahar te kam kura khan toh hoile dukh pa la dikhi ase. Free para kuribole napare. Hoile bi moikhan Nagaland toh hoile, etia toh hoile bishi shanti, bishi Isor kam kuribole ekdam comfortable para kura laga jaga ekta ase. Toh tate ami khan thaki kena, ami khan Isor la kam thik kuribo naparise koile toh, ek din toh hoile Isor para bi moikhan ke judgment din te dangor apuni moi ke bi question toh dangor ahibo nishina ase. Kile koile moikhan ke enika aram jaga dise ki khushi para worship kuribo, sound system hali kena, mic loi kena gana kuribo, nachibo Isor laga naam te, enika laga moikhan free pratna bi jor para kuribo, hoile bi jor para kuribo, kandi kena pratna kuribole, kandi kena pratna kuribo, enika laga moikhan ke Nagaland toh freedom ekdam Isor laga kam kuribo karne di kena ase. Toh enika dia time te ami khan mili kena Isor laga kam kurise koile kiman bi bhal hobo, aro hosa para kam kurise koile toh aro kiman bi bhal hobo na. Etu karne ami khan worship kura Jisu toh hoile hosa jinda Jisu ase koi kena etu manu para etu jani loa karne bishi attack kuri ase, bishi etu harai dibole koshish kuri ase na, hoile bi ketia bi naharabo na. Jisu cross te morai di kena tai jinda hoa nai enika kobi koi kena bishi manu logote poisa toka di kena bi Roman sipai khan para enika bi kurise. Hoile bi Jisu toh jinda hoise, jinda hoi kena aro bishi, bishi, bishi hoi jai ase Christian khan. Enika Isor toh hosa ase. Etu para kun bi bon kuribole napare. Etu nishina ami khan worship kura Jisu toh eni misa misi nohoi. Ami khan tai jinda thaka Jisu ke ami khan worship kura laga ase etu para. Mon chutu nohobole bi enika ami khan ke Nagaland te enika freedom ami khan Isor ke worship kuribole, tai laga naam uncha kuribole thaka time te, especially moi youth khan ke encourage kuri ase. Mon di kena enika Isor kam kurile toh bishi blessing pabo de koi kena, manu la jaga te toh worship kurile napare, worship kurile bi bhoi para kore, manu para disturb kore, alag alag enika dukh hoi ase. Hoile bi ami khan Nagaland te etia tak enika nai, aro bishi aram para moikhan Isor la kam kuribole laga jaga ekta ase. Mon di kena kurile toh ek din toh hoile moikhan bi reward dangor Isor para moikhan ke dibo koina akha kuri ase. Etu aji la video etu milai na koi di ase. To apni khan ke bhal lagile video share kuribole pare, aro moi koa te bi napongja thakile apni khan comment section te pongjai dibo pare. So last tak sai dia karne thank you, apni khan laga time ulai kena, aro hodai moi ke support kurina karne apni khan ke bishi khushi pala etu janai di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.